Amasan tunin hitabang phat pha Pathen in eipeh jal uvin Pathen thangvahna sangpen kahin pe in, chule tuni online sermon hiche hin ve a hin ngaikha jouse jong nabonchauvin kangailut nau le kajanau chibai kahin bol kit uvin ahi. Chuna chungchona online sermon hin bol in tia hin sei jing le request hin bol ho jouse chunga jong tuni nikho in kakipana kahin phong kit in ahi. Tunin Pathen thu a chomcha ana kihoulim khom u hitin, hiche na dinga chu 2 Samuel bung 12, chang 14 a pat a 25 gei a hi ipi imudoh uva, hiche a kona hi ipi ijildoh thei ham ti pa hi ihin vet diu ahi. Hia chu lunglut tah in ana ngai u hitin, 2 Samuel bung 12, chang 14 a pat a 25 hi ana sim leu chun imudoh diu chu Uriah jinu Bathsheba toh leng David in chapa ahin hi akimu in ahi. Chule hiche achapa ahin hon hi Pathen in nasatah in adengin, nasatah a Pathen lunghanna achapa chunga hin achuh in ahi. Hichun Pathen in chapa aden phat na chun chapa hi nasatah in adammo in, nasatah in alal lheh jeng in ahi. David in Pathen in achapa aden phat na chu, dammona a ahung lhun phat na chu, achapa damdoh theina ding le achapa tahsa ahung hatdoh kit theina dinga chu Pathen koma hi ama leng hina jeng jong haimil khop leu hila apotdoh in tollhanga abohkhup in Pathen henga taona amange ti hi akimu in ahi. Hia chu David in achapa a dinga taona amangin, inpi a upa ho in jong lengpa chu kaithouva, lengpa chu hitia umlou dinga chu atip atip jing vang u chun lengpa vang akidoisa pon, achapa a dingin nasatah in taona in pan ala jing in ahi. Hitichun anisin taona hitin ahin mang jingin an ngol ta thu in, ni sagi ahung lhing tan, achapa jong vangset umtah in ahaina hu ahung tan in ahinkho abei tan ahi. Hiche phat na chu upa hon naosen hinkho abei ahet phat uva chun lengpa koma che a, lengpa, nachapa athi tai tia agasei ding pen a akingapcha jong aumpon. Ajeh chu ipi ham tia ahile, lengpa in bon naosen adam laija, ahaina hu aum laija, hibang selom a puna a, hibang selom a panla a, hibang selom a an ngol ta tu a puna nasatah a anei pa hi tun athi he ngei ngei hen lang hile, lengpa vang kithat lo teitei ding ahi ti hi amahon assumption le atahsan chu ahi. Hichun aseidoh peh ding aumlou phat na chun amaho akihounau, husa ho le achadan ho jouse chu David in amu phat na chun naosen hi athi tai ti hi agingmo tan. Hiche phat na chun adongin aman jong, naosen thi hitam ati ahi ahile, amahon, henge, lengpa naosen chu athi tai ati tan ahi. Hia chun lengpa naosen athi thu chu ajah phat na chu upa ho lunggel khel lam pen David hi ahung um tai. Hiche chu ipi ham tile, chang 12 chu ivet na hin hitin aseijin ahi. Chuphat in David jong tola alupna a kon ahung thouvin, akisil ngim paipai jin thao akinun, aponsil akhel in, Pakai houin sunga avalut in chibai agabuh e. Chujouvin David chu ama in lama ahungin, an athum phat in amahon jong ankong aluipeh uva ahile, an ane tan ahi, atin ahi. Pathen in athutheng isimdoh nau, Pathen in phatthei eiboh peh uhen. Upa ho lunggel khel lam beh, upa ho lunggel chu naosen athi thu hi David hin jahen lang hile ahinkho ichan gei se intin, ama le ama jong kithat inte ti hi assumption khel lam beh a hung cha hi ivet na hin lamdang kasah thou hi ahi. Hichun naosen thi thu ahet phat na chun ama kipatdoh a, kisil ngimset na, thao akinu a, houin lama che tan ahi, von jong akikhel in, Pakai angsunga, houin sunga chu chibai agabuh in ahi. Chujouva in ahung kile le a chu dokhang chunga ankong lui dingin an athuhsah in ankong alui kit nalai jin ahi. Hiche chu inpi a insunga, ahilouva le insunga upa ho lunggel se lamdang na ase ipa kei jong alamdang kasa thou vin ahi. Ajeh chu ipi ham tile, tai kageldoh i ti ahile, David in achapa hibang selom a dammo chu, ahung damlou akapi a, an angol a ataopi a, ni hijat an angol a Pathen abutpi chu, athi phat in nasatah a kap le mauvin um hen lang, kapi a kapi a, it behseh jeh a hita chu, hinkho puldona aman ding hi kilom tah ahi. Kalunggel jong hiche hinla, hiche chu ana hilou ahi. Hiche ipi ham tile, hiche ipi ti ahi tem tia kangai, anoina hi kasimsuh ahile, Pathen in nasatah a David ahoulimpi le, David in amuchen mama, kitilkhou um kasa mama jengin ahi. Hichun, ankong ahin soh phat na chu ipi ham tile upa hon jong David jah a chu aphoh chu. Ipi bola hitia hi nachon ham? Ipi bola hitia hi naum ham? Naosen ahai hai pet na, an nangol a, ahilou le naka jing a, tua athi phat na hitia hinkho naman ham atiuvin ahi. Thudoh anei uvin ahi. Hia chu David in adonbutna hi nasatah a kitilkhou um kasa khat mama chu ipi ham iti kit ahile, ven, keiman naosen ahai pet na chu, naosen adam pet na chu, Pathen in eilungsetna, eikhutoh a naosen adamsah jou ding ham tia Pathen koma kataova, naosen a dinga pan kala ahi ti hi aseidoh in ahi. Tun ama la athi tan, ama kei koma ahung thei tapon, kei bou ama koma kache thei ding ahi, ati in ahi. Hia chu hitin asei in ahi. Bible chang chu kasim doh le. Tun vang ama athi ahitan, ibola ba an kangol ngol ding ham? Ken ama chu kahinsah thija nabol uvam? Kei bou ama henga kache ding ahin, ama chu kahenga hung kile kit lou hel ding ahitai, ati in ahi. Ven, David in, keiman ama chu kahinsah thei a nangaito am? Keiman athi jou nung sanga kakapi a, puldou a hinkho kamanpi a, ama chu hung hing kit dinga nangaito uvam? Ven, ama kei koma hung thei pon, kei vang ama koma che thei kahi, ati in ahi. Pathen min phatthei eiboh peh u hen lang. Angai mama David a, Pathen a akingaidan. Ahilouleh David in alunggel hi ivet a lungmon hi aum mama jingin. Tulai ihinkho uva pat ilah dan toh akikhel jingin ahi. Ihinkho uva hitabang ito teng iti reaction ipeh uvam? David hinkho a kon toh ga kitekah leu hen, iti react ipeh uvam eiho in na? Ivet na hile, hichea kona ijildoh nom u le iseidoh nom u chu ipi ham itile, ven, David in chapa adammo petna chun, achapa angailutna, chapa ahaina hu aum petna chun, chapa a-itna abol thei chan an angolin, ataovin, aleng hina haimil khop hile Pathen abonin abol thei chun achapa ading angailut vetsahna abolin ahi. Athi jouva, aman hiche jouse ipi dia kakapi ta ding ham? Ahung hing kit theina hitapon. Hiche hi ipi a pang ta ding ham, tin aman ankong alui lunglei tah in apang tan ahi. Ihinkho uva jong hichea kona hi ngaito u hite sopite ho. Na, sopite ho. David in achapa ahaina hu aum sunga, David in achapa adam sunga, dam theina dinga, ahilou, adam sunga kati phat ahaina hu aum a, ahung damdoh kit theina ding phatna chu nasatah a pan ana la. Nasatah a aman abol thei chan abol a, kihambol a, ngailut vetsahna abol in ahi. Eiho chu iti uvem? Isopi, i-unau ham khat ahaina hu atan teng le bou, ingailutna ivetsah jou bep uvin ahi. Isopiu in eidalhah teng ule ngailut vetsahna gamtin gamtang ibol kit jing nalai uvin ahi. Ihinsung uva ngailutna vetsahna ima umlou hi ahi. David vang achapa ahaina hu aum sunga hi ngailut vetsahna tampi abol a, ama le ama kihambol a, ki-engbol ahi ne. Nang le kei jong tuni nikho hi ithi nung teng ule ngailutna kivetsah sanga tun, ihaina hu aum lai sunga hi ngailutna kivetsah to dingin Pakai minin ikitem uvin ahi. Sopite ho, thi nunga kingailut hi phachom lou ahi ne. Thi nunga kihomtho hi phachom lou ahi ne. Thi nunga action kibol ho jouse aphachom lou ahi, panna bei ahi bouvin ahi sopite ho. Damlai sungin kingailu u hite. Haina hu aum sungin kingailu u hite. Naosen haina hu aum sunga David in abol thei chu angailutna vetsah bangin, eiho jong kingailut vetsahna haina hu aum sungin pan lau hite kati nom in ahi. Athi jou nung sunga lhansong thupi tahtah nabol chu ipi a pang ding ham? Vetsahna tamtah tah nabol chu ipi a pang ding ham? Tunin na u na ngailutna vetsah in. Na nu na ngailutna vetsah in. Na pa na ngailutna vetsah in, ajeh chu ahaina hu tan nailou ahi. Haina hu atan teng le, itobangin vetsah jongle phachom talou ahi. David in ahegil mama jengin ahi ne. Athi jou nung sanga puldouva kal le mava uma angailut vetsahna tampi abol sanga thupi jo chu ahaina hu, naosen haina hu um sunga abol chu ahin, amuchen mama jengin ahi. Tunin i society sung uva damlai sunga kingailut lhasamin, i society sunga damlai sunga ngailut vetsahna lhomin ahi ne. Chuchu hilou ding ahi. Tehpi in jong namou chu nadam sungin ngailu inlang, ama jong adam sungin ngailu le mihem hinkho sei theilou ahin. Mouvin jong natehpi chu adam sunga haina hu abei masa chu ngailu tan. Nalungsetna chu vetsah tan. Athi teng le thilunga hen o, tia na itna jat chom chom nasei pa chu phachom lou ahi. Hijeh a chu David in ipi sei em tia, tun vang ama athi ahitai ati chu la. Ithi nungsang teng le ipi a phachom ham? Eiho hi kipunkhom theilou te jong, damsunga kingailu tho theilou te jong, thina in bou eikaikhom ji bep. Kingailutna hung kondohna hung pang bep. Ipi a phachom ta ding? Sopite ho, chance ahoilai pettah hi bouvin ahi, tua nei kho ahi. Pathen in nasatah a damlai sunga kingailu dinga eitem uvin ahi ne. Nou jong lungset in lang nadam sung uva, idam sung uva, inu jong, ipu jong, ipi jong, sopi sanggam jong ngailu hitin. Lhansong jong isem jou le athupi nan, ibol jou le apha nan. Hinla, damlai sunga ngailutna chang jou lou khat chu, thi nunga haihu tan nungsanga ngailutna tamtah amu chu ama a dinga lhasetna hi bouvin ahi. Lhasetna hi bouvin ahi. Angaichat mihem in ingaichat chu damlai sunga ngaichat pa, lungset le khotona pa hi bouvin ahi. Hichun nang le kei jong avai geima in damlai sunga kingailu hitin, avai geima in kikhoto hite kati nom in ahi. Hilou ham na sopite ho, phaten ngaitun, tuni nikho a jong hi nakingailut to jou lou maithei u hi insunga. Insung kimuphunna jeh ham? Tulai insung akeh hi atam behseh jing tan na. Property chungchang jeh a jong insung keh jong um. Ahilou va ahile thil neocha cha jeh a jong kivet dan a kona insung kingailutna um thei talou. Ahilou va le chom chom a insung kehna reason tamtah um in ahin. Hijongle, hiche chu Pathen mina ikingaidam uva, damlai hinkho sunga joh hi kingailut ding ikitem uvin ahi. Tuni nikho in, Pathen in phatthei eiboh hen lang. Pathen in hiche message a kona hi bonchauvin lungthim suse hen lang. Moute lungthim sunga jong thu sei hen lang. Tehte lungthim sunga jong thu sei hen lang. U le nao lungthim sunga jong thu sei te hen ti Pathen mina itao nom nau ahi. Sopite ho, mou nahi a le, nateh jong tu mama in nangailu in. Teh nahi le, tu pettah in namou jong ana ngailu in. Insunga u le naote hon jong ahung lut na unu, na naonu jong ana ngailu uvin. Nagalhunna na u na nao jong ana ngailu, ana huikhom, ana huikhom la. Kilungset tah hinkho mang ding hi ikitem, leiset hinkho hi achom behseh jeng in ahi. Damlai hinkho sunga kingailut hi athupi joi. Thi nunga kingailutna action tamtah tah kipudoh ho hi damlai nikho sunga lungsetna chang jou lou ahi khah le, thi nunga lungsetna ivetsah nau hi ama dinga lhasetna ahi ti hi kaseidoh nom ahin. Tuni hin hiche message a kona Pathen in malsomna eipeu hen lang, ibonchauvin kingailutna lungthim Pathen in eituhpeh jing u hen lang, damlai sung hin kingailu u hitin, damlai sung hin homthona hinkho mang khom hite ti achaina kei kaga sei doh. Angai jouse Pathen in phattheina boh hen, kakipah e.